Ngasi nungdain phone ki ba kanglei pa ki maya gi pause degi maroi ba pau khara khanga chiraga miyam da kudo tamzige bimol amadi atharva congress bavanda haraute yamna okhrei democracy de nongmai utu watu amade paisa gi mafam leite ibobe taragani pansu bolok sabha mikhal da inner amadi outer parliamentary constituency da sauna mai pakraba inc gi merep dr akoijam bimol amade afrek kangam s atharva ngasi mpcc na sinduna Congress babanda haraute yamna opgi tharom pangthokre loina democracy da nongmai utu watu amadi paisa gi mafam leite haibadu mayamna BJP lengakta mayek sengna khangankre haina hanagi chief minister okram ibobina phongdokre tharom aduda CLP gi luchingba okram ibobi MPCC gi president K Megachandra AICC gi member Gaikhangam veteran politician Ozoy MLA sing MPCC gi thopuba sing India Brokers Minariba Party Singilu Sing MPCC Gilu Sing Amadi Party Committee Yauna Maike Kiadi Laki Bamiam Saruyake Inner Amadi after the sound of my Pakrava Dr. Bimoy Akoizam Amadi Afrikangam S. Artavo Party Gilu Sing Nat Lengan Fianduna Harautayam Opa Amadi Taranipan Subalok Saba Mikal the Miamna INC the Tazava Tambaga Luna Mirep Anima Maipa and Kibalam Dam Ashigimiambo Tagapak Fondo Kibana Taram Adugi Mapung Oiba Saktam Oike, Taram Aduda Wangang Duna CLP Giluchingba Okram Ibovina High, INC Gimib Anina, my Fafa Sitching Amaditam Anigimiamge, my Fafane, Handaki Lok Saba Mikal Ashidi Democracy, the Hingsagima from Lake Havado, Zapsana Takle, Democracy, the Nomai Utu Watu Amade, Paisagima from Lake Havado, Miam the BJP, the Mayak Sang the Kangankre, Paisama the Yaug the Mikal Gimhut Kan Bangamle Haiva. Manipur gi miyamna takle haiba yauna wafam kya phongdoke PM Modi Resign toukhre Amit Shah na Union Home Minister oirabadi TDP na BJP da Saogatloidaori ngarang Lok Sabha mikhal gi phal lauthokraba matung asi Prime Minister Narendra Modi na India gi President Draupadi Murmu unaduna mahak ki resignation letter prisingkre mahak ki resignation adu President na ayaba pibaga luna mahak ki Council of Ministers sing Anobolenga ama laktriba fawba makhata na phampuna ba khanganke sera achida India lenga ki Home Minister gi phampuriba Amit Shah na Union Cabinet ki mihut oina loina Union Home Minister oina adumuk leiba tarabade Telugu Desam Party TDP na BJP da Saogatloi haina agency gi paw aman hairi pawachina hai TDP na Amit Shah bo Union Cabinet tagi lauthopa pame ma na Union Home Minister oidraba matamda party asine BJP da Saogatkani hairi Lok Sabha Mikhal gi phal lauthokraba matungda haujik lengak sembagi matangda serang naba kya ama tholakpa thengnare haire amaramda DYR gi pawgi matung ina chaliba tha asigi nipangi numaidang pung nipan taba matamda Prime Minister Narendra Modi amu hana India gi MP oina wachak loraba yana leire haire nakal amaramda hauji center de lengak fairiba BJP ne luchingba National Democratic Alliance NDA na amukasu hana center lengak paigani hana crime tawre Nakal amaramda Congress and Luchingba India Brok na so Center de lenga paigani habigi thazaba sauna thamle loina na ngasi ayu pung 12 makhai taba matamda Union Cabinet ki mifam Prime Minister Narendra Modi na chair logduna pangthokre aduga India Brok ki ona singa chi mifam pangthokna ba sem saba loikre hari BJP ne lengak sem ba haiba sima sana tavani CM Manipur ki ona su Lok Sabha mikhal ge bot thigada noma watlinga de hauna Delhi de Sakiva Chief Minister M. Birenga si Imphal Thunglagani Hairi. Imphal Gidamak Delhi Thadolam Dida Paumisinga Unava Amada, CM na Paumising the Fondo Kivada, NDN Nisima Sing Yam na Fangbo Ike, Masigi Matagda BJP Kaltana Chichanigani Fang Lavadina, single largest party oida Vadina BJP na government Semba Havase, Masana Tabo from the Hana Fondo K. Sakang Dava Sing na Fajiluba Mayoy Tadokre, Sakang Dava Sing na Fajiluba, Mangsadam sunin sa iyang kaygamatoy, apopo laikhi drabay al gopal koba khabam ahlu maning laikay digi mayoy adu, ngarang ating matadora hari, mahapo sakang dabasing adu na karimaram kita magta pajiloba na haibado, hauzi pawi oy na dikang bangamdri. Congress ki may paklabay MP anina may mitay, yun na harang opagalo na yaifa manggal pirakli. Taraganipan subalok sa Mikhal gi falaw thokre, Manipur oy na inner amadi outer Manipur parliamentary constituency animakta, Congress ki mirip na may pakre, Inner Manipur Parliamentary Constituency da JNU da Oza Oiramba, Professor Angomsa Bimo Akoizam na Manipur da, mamang amadi matung da oirakani thajadaba maong da bot lak amagi matakta henduna may pakre,
लोजन आफ्रे कांगम आथरना आउटर मणिपुर पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी दा माई पाक्रे माई पाक्रब मियाम की मिहुत अनिमा माइटे मिटे ट्राइब यूनियन MMTU ना याइफमौंग पीबगा लोजन हराउ तयामना फोंदोक्चरे हाइना MMTU की सेक्रेटरी मुतुम चुरामनी ने प्रेस थदरप चेरो अमना हाइरे चेरो असिना हाइ ममांग से लिसिंग अनिग सुमना कुंगोहमदगी मी अहोमदगी लमहेन तुहेंबा मपा लेबातकी चंगलापा येलाउ मिनतब सिंगना थोअलिबा हाना सुनाबगी इरांग अची अथुबदे लोइसिनबिजुना इंग तप्पा लेबा अमा ओहेनबा होनाबदा अचौब थौदांग लबियो हाइना नौना खल्लबा मियामगी मिहुत ओइरिबा MP अनिमक्ता नोलुपना हाइजरक्ली हंदक 19 सुब लोकसभा इलेक्शन असिदा मियामगी मिहुत ओइना माइ पाख्रबा कांग्रेस की मेप अनिनसु सोशल मीडिया लोइना इलेक्ट्रॉनिक अमादी प्रिंट मीडिया की खुतांगदा माइटेने ST लिस्ट चन्नबा चंगसिलिबा खोंजंग असि मरामसाय अमादी मसी तवम थोकपने हाइना मफम क्यादा फोंदोक्ख्रे वासक सेपा अमादी कमिटमेंट ngakna sepa ozana haidokkiba wafam asi sungsoi soidana thabak onthokpirakani habigi achepa thajaba thamjari hairi chief minister na thagapa phongdorakli 19 suba lok sabha election da inner manipur parliamentary constituency amadi outer manipur parliamentary constituency da INC gi mere angomsa bimo akoijam amadi afre kangam SR na mai palakwa chief minister Emberena nungaiba amadi thagapa phongdorakli chief minister Emberena social media da thagalakkiba post amada लमदमाशी की मियाम के मैंडेट फंगदना माइ पाक्लबा सिंगना लमदमाशी की येलोमी सिंग येफा थरंगी थबक सिंग छोजना पखलकनी हाबगे थाजब लै प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की लिचिंग मखाता लाकदरिबा BJP लेंगा असिदा मिखल माइ पाक्लबा सिंग पुना समिनदना लेबा असिगे अमदि स्टेट असिगे चखत थरंगी थबक सिंग हेना खोंजेंग yang सिंबंग amlagani हाइना फोंदोरक्के सिनामा पागी सिंग निखाइबा सेमजिंख्रे ngarang ayu Imphal jiri lambi paring sinama pada sing nikhairakpada maram oiraga lambi paring aduda gari chathok chachinda chauna akaiba pikhiba adu mapum phana sinjingkhibaga lodina haujik lambi paring aduda mahousagom lambi chathok chachin tawre haire khangaugina ching nikhairakhiba adu Assam Rifles amadi NSIDCL gi kanguna mapum phana simjingkhibani haire adum oinama Imphal jiri lambi paring gi tunga mafam chingda ching nikhaibagi thaudok masa singde thokle haire Security ने KCP माइटे सिटी की कदर अहम फारे Security force सिंह चचरखीबा थीबा होमबगी थौदोक्ता थवा डिस्ट्रिक्ट के वाइथौदगी KCP अपुमा सिटी माइटे की मियो अहम खुसु खुलाई कोन फगले हारे फगलबा मियो अहम अदुदी लौरियाम सुरेश सिंह से कुंगनिपान लें लाकपम दिनेश चंद्र सिंह से कुंत्रा अमदि कोनसाम अनाउ से कुंगमंगाने मखोय अहम दगी मैगजीन अहम गलोनिना पिस्तोल अहम कापा यारिबा मरु तरागतरु मोबाइल फोन अहम अमगा Bolero jeep amaga fangle haire nakal amaramda National Highway 2 dagi poche purapa gari 202 akamba checking thoranga lonina Imphal tamna yaurakre masi galonina security ki checking thorang lakha point na tunga ba mapam chama kungo homdoya check point si hangdokhi baga lonina chingna ba miyo mafuga mathogi mathakta wahang pang chechege aduma pumi phamupungi pawgi laikhi de haide Manipur police control room dagi thadorakhi bachura amada khangalakli